Baralera ipayo timbuara mide anak mido mido ramide anak mido mido karita biwe jonan jawa hati jo jantuang dirawinya dirawinya dadat tuai bagala dadat tua mana bangso depan obri jerombongan semua bagirang malam kini biapa anopri jadi nane kodo na kami dayuang dipincalang untuk mata capai kasih hati dia inang kayo kumbu apa no pribana tangan inyo jo kawan kawan sairi yang tipu biarlah banang kena abasa wa alang alang dianjung alang alang dianjung berampe kami yang nabarena ini madatu ikola guyo ay madatu ikola guyo kok sampai bidua ay kasubarang jaso pandayuang ay kanaju jaso pandayuang ay kanaju pancang talang julu akali kiai tio manggulai labasuaju tio manggulai basuaju dipasang dia ila dalam hati nomor 5 pilihan kita ya Partai Nasdem pilihan kita Pak Anopriyadi nadabakanda biana kami manena ganyo biana kami manena ganyo oi untuk alai kesakia lamojo lambe dinanti ju lamojo lambe dinanti ju
Sabalun kita gelek ke lagu lain. Kau masuk ayat telinga Madatuk Marah Banso Jo Pak Noviandri. Tolong ulang pantun Rina Bu dosen tadi balik. Tolong jalih-jalihkan bana Madatuk Marah Banso dan Pak Noviandri calon wakil kita untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem. Tolonglah. Ma'adatu aja panopian dia layoti bola sama lampoya baulang balik pantunaniko dipasang niat di dalam hati nomor 5 pilihan kita Partai Nasdem pilihan kita. Dek dari Jawa tamu mulai datang elok ke dalam wedi dua kita kanda akasamu wedi dendangan untuang bakua jiwa kiambang nah lalu pilok bidua kita nak sama sampai wedi tujuan duduk apa anopri dinana pandai datu arajo banso lai tibo dari sungai tarap jorombongannya Bapak sana denai kapan anopri barabana kasampi balai anak arajo kita lalukan jiwa sana bolehlah mis mantap tuh mis barabana kasampi balai anak rajo kita lalukan jiwa jangan lupa dun sana ya bagurau kita saduang jodendang kita bagurau barawi malam barampe imis mendendangkannya walau isuak banyak gambar kapampang dun sana nan usah baradia paham Pak Noviandri pilihan kita pasamo. Jangan lupa dari Partai Nasdem nomor urut 5 untuk wakil kita di DPRD Kabupaten Tanah Datar. Idadatu Jopanopri Samo di dua dinanare Wena nama laki Wirawasalasai Ibarai irang Bapak cilari walaupun Pak Nobri basi lambe nan panti yang urang tibo kita sampai Miss kopasan dari sepangkat tuan rumahku dari Makson mana hati-hati Miss nan Makson ko di Padang Gantiang ko kan tumando aslinya Sungai Tarap nan mamak kita mak datuk Marah Banso mamak tungganai suku Mandai Diang di Sungai Tarap asli mamak bana ko de Makson Miss Imis mengaku ka jadi orang rumah Makson tapi manyapik nama mamak juga kape mak datuk Marah Banso ya ada di taduang serta rombongan selamat datang Dewi Datuk Marah Banso itu galak nambah-tagakan bagi orang kita malam kini janlai tabatia tabarito kita tatambuah dilarangan sungguh api bersama di dalam hati Baiklah, mama kami, Madatuk Marah Banso serta rombongan dari Sungai Tarap. Kita tinggalkan kedua kandak mama lah kita lenongkan.